Baculon pegah ke Aceh Timur, pesat ngon maju golam yang kakah, lawet paroki du ke pemangkunyo Aceh Timur katampil beda. Pun kota langsa kuneng jimusu, gepuo laju uperlak kota, hana trep tema kuneng jimusu, langsung geseru puo pedawa. Nalheton lebehinan hai abu, kendak Tuhanku musibah teka, tiang karebahan adeh lesu, bukit hitam laju gepuo tema. Jino kadelom kata dengasu, tempat bersatu budaya sastra, hiburan rakyat di Aceh Timur, yang salah satu keasat Pemda.